We have to just my people get to talk. We follow him, let it rest with the fell. We are on. I don't forget the food. We back on to the patelo. La Mugen. Uma fuga indolo. We have man who has the two. And what to Sabella said. Ia fuga zela. Uma said, but where? Ifunga zela mfunga iyafuma uthi kwafundiswa okunye kufuneka sibheke sikwazi okungathuthi lo mangatsha uthi Jesu ungagijimela umsebenzi womoya ushiyo wakho uthi lo umphele wokuthi uthatha umsebenzi womoya uthi uzonikwa lo zokwaphuthwa lo mphele bonke lokho kufuneka siba sibambisise ukuthi isipho sami mhlabeni noma isipho sami lo engingaziwe khona singaphuphuthi bazalwane izwi lenkosi ngiyalithanda ngiyazwela uma lifika noma ngabe nginenkinga noma ngabe bazalwane ngikhala izinyembezi ezingapheli kodwa izwi lenkosi lafika empilweni yami ziyaphela izinyembezi bese ngaka uJesu uthi kuye ngani lo Jesu afile angihambele kulesikhathi lesi ungenxa weJesu uyababona abantu apha ungenxa weJesu akafuni vele ukuyisilodi phelane umzalwane othi angakhutshwa abelokhe bambunyawo siphelane wathi wayebalobani abenzani abeshothini mayethikini selo wabuka ngeswelini ngibaphi kanti abayezulwini ngoba phela kufuneka sithethelele asikhumbule uStifane okwathi bamkhanda ngamatshe ebulawa ngempela kungadalo uStifane waguqa ngamadolo wathi bangwaba balele wabona nangasemnene likayise emile uJesu Kristu bathana afunde kuthethelela noma soliwe asithethelele lokhu nami kuyangivivinya kakhulu mina nolaka bazalwane lolu laka lwami lonyana into ngiyenyanya niyazi ukuthi kuvela izinto athi kunyama ayikutshena athi thula ungakhulumi yikho sekuvela izinto eziphambene bandleni umuntu ayena futhi-ke umuntu ongayizwa izwi avule wazi ukuthi lukhona usuku olukhulu oluzayo ezulwini bazalwane sitshela ukuthi uJesu uyasebenza yena wozomunye osebenza nalezo ngiloze ey'balile kukhona iphathiswa izitsha zolapha lo laba oluzayo bazalwane luyesabeka kumele sibe nethuba lokulibalele usawulaba losamsa kunezingiloze ey'phathiswe izitsha zolaka lwamzulu ezinye ziphathiswe nempilongo okunye kwangikhalisa kwamangisa amadoda am-24 ahambe isihlalo sobukhona aphethe isitsha segolide lapha kugcinwe khona imikhuleko wabangcwele le mikhuleko unomsebenzi omkhulu oyakwenziwa ngawo lo mkhuleko kumele masithandazo siyithandaze ngakwempela unamthandazo sesiyithandaze nokwezama kukhona ukuthi nje bazalwane bese nithi uthebani ba ngabe uyobonani ngabe inkosi imthethelele kodwa ngithi ingabe uyobona awutshele kuyilo nami ngiyazibuza kuyini lo ngiyathethelela yini uma ngisho njalo ngoba ngigcina ngegama lokuthi uyayibonani ngami akukho ukuthethelela kunemkhuleko yabantwini egciniwe kumele sazi ukuthi konke sikwenzayo uphambi kwaJesu ugciniwe ukukhuleka ungathuleka sikhuleka ngokweqiniso ngoba sikwenza yena kumele sihambe sigcina izwi lakhe njengoba shilo ozwa izwi lami akavule indlela abantu abagcina izwi
izwi laJesu unesethembiso unemqhele ehlalela amakhaya ungayedlula kuleli izwe lokuhlupheka lamakhaya azophelisa umqhele alwile alwe ukulwa okuhle asayathembeka bathaba bantu abasha abaphenduka abantu abasha bebona isimilo baze basondele babuze ukuthi wena uphila kanjani izwe linje izinsizwa zanamuhla zikhabisa imali nifuna isinkwa nithenga ngo-5 randi ujesu useyikhweshile la ngoba uthatha u-5 randi womfana uyamlandela lo 5 randi lemfuno siqapheleni bizana ujesu abuze impilo angene adle nawo uyazi noma ngase ulambile uthi maye ngothi yami ngilambile kodwa yini ngayi ulambe esikolweni ubabona bethenga begabashula bedla ukudrola kodwa wena ukhona ujesu ufe ufe sanokuthi wena ulahlekelwa umqhele ulahlekelwa ujesu empilweni yakho bomama asizigcine zimsulwa simsulwa loba phela ungamsuli akafuneka umama Jojani umfakazile mama Msibi wafakaza uMakola impilo yalo Makola imsulwa noma sefile umyeni wakhe wathi akafuni ukwethukana noNisa wathi hawela lesaliwakhe namuhla abantu bagijima nevezi ukuthi indoda ungasayifile lithi izwi lenkosi ngikhululekile niyakuzwa lo ake uthathe nalo ivesi uPawulu akhuluma ngalo athi umfelo wazi ozinikele eTamaseni ufe asaphila ake uthathe lona sekulokuthi uthathe nanti ivesi uthi mina indoda ifile sengikhululekile bona abantwana bashiya bani bazoyithatha aphi imfundiso unesikhathi ubethele uhlezi ngegama likaJesu noma abafelokazi bendaza uthi mina ngingumfelokazi indoda yami nguJesu Kristu bathanda isikhathi sihambile nami ngiphinde ngesaba kodwa kubona into elizwayo uma sithi siyaqhubeka sibhekane uJesu asibuyisele emuva asibuyisele emuva ngoba ufuna abazalwane ukuthi le ncwadi yesambulo kuze ilotshwe lokangcwele uthi makufika nalusuku olukhulu la babe benokwazi bonke niyazi ulaka kaJesu lumsulwa ulaka lukaNkulunkulu olwethu ulaka lubi luyakhiphila olukaJesu lumhlophe ngoba uzawubuya nembindiselo angeke uJesu angidonje angeke angidonje kodwa uJesu ukhuluma lokho okuzwakalayo kuwe ungeke uJesu uzumsola ithuba uJesu linikile abantu uma ubheka iminyaka yakho ukhona emhlabeni ugcwele izinto uJesu angayifuni esikhundleni sokuthi impilo ngiyinikele le minyaka engaka ngizawufika ngithi uJesu ngangenzani ngoba ukuphila kusesandleni sakho uma ubekele ukuthi ngimkhona uma ngamukela ivangeli ufuka ngifika ngilokhele aphinda kuthathe nalo alokhele
izithixo, abanye bakhonza inyoka, abanye bavuka iwayini bathengisa ngabo. Abantu balibele kuthengisa namuhla. uJesu akanandawo bayathengisa. Lapha kuthiwa babethunga izingubo zoboya bezifo ezimnyama. Lezi ngubo zazithengwa zibacelisa. Ente baziyona omama bakhona bathunga izitsha, mhlawumbe bayiqhenya bathi thina siswele. Ngeviki thina thola imali. Akukho esikwethwela. Uthi uJesu lalela, uphulile wena, ungayisithi wena, ungokhawelo wena, ngoba uhamba. Letha uThixo obhekene lokho nje okuphazamisayo namuhla, ngoba namuhla azikho izithombe ezibekiwe. Kwakuhlala izithixo phakathi emathempelini. Ucatshana nawe ngokuthi wena usikhothamele, awusikhonzi. Kungakho babehliswa kangaka bachitheka. Kuthiwa iphumaphi le nkolo eliphethe nini? Ngoba manje konakele nje kungenxa yamakhono. Angafuni ukukhothama khonze ithixo. Funeka siqaphele namuhla ukuthi yini engivimbela kube ngumkhonzi Jesu. Kuyisithixo empilweni yami. Kuyisithixo empilweni yami. Lokho kuvimbela uJesu ungamkhonzi. Ngenhleza zikhathola izintombi ezindlendlukelayo ziyagijima ziwe phansi nayinsizwa sezifuna izwi lenkomo zingasathongi. Namhla ziyatamasa kubathe kuyakhulunywa ababhalisa indlela bashintshelela abafana. Bashiya uJesu ophilayo okwazi ukuphatha impilo. Mema uJesu abuse impilo. Kuphuma abafana bahambe kungena uJesu abuse impilo. Futhi umuntu mayesegugukile ephendukile akadingi ukubuzwa ukuthi sewuphendukile. Uyabonakala kunabantu bakamoyingcwele uNkulunkulu banikile banesiphopholo sokubona uthi wena abangibone unesiphopholo sikamoyingcwele esibonayo insizwa emsulwa ephilayo, esibona intombi ephilile. Kuthi yaphila le ntombi. Ngoba nomungema ubufakazi bakho ngathi kuyezwa lapha, kodwa kuduma ngenxa yokuthi isiphopholo sibonile ukuthi wena umi kanjani. Sibakhumbula uyazi Moses uNkulunkulu wamshaya ngento encane. Ngokukasuka washaya idwala waphinde kabili. Ungangakanani-ke le mpilo ungenisa izinto uJesu angayifuni. Le mpilo le asibonise uJesu wazalwayo, akasibuze uJesu. Jesu uyaphila. Ungakhotha kuso ivangeli ekhaya, angajabuliswa ukuthi obani baxabene, ahambe ngeziki, akoloshele abantu. Kodwa kufuna unakothi athi mayiphethe ivangeli abe nokulamula. Ngoba phela uthando sithandana sonke. Lolu thando luthela enhliziyweni, luthelela ukuthi sithandane. Ngiyuthanda umndeni wami, ngibathanda abazalwane. Uma umzalwane ngimthanda, nginqoba isitha. Asisinqobe isitha, sizawunqoba ngothando, ngoba bonke bakhelwe ethandweni. Noma besingafakazi sikhuluma ngezilimi zabantu bonke, kodwa uthando malungekho uyinsimbi nje enqinqetha nethusi. Bazalwane, asimamukele uJesu, asiphe uthando. Uthando lunesihawu sake sathinta ngomSamariya nomJuda. Uthando lesihawu sathi masizwa kuthi umpristi wafika lo muntu eshayiwe, wahamba ngale ndlela, wamuka wedlula, wafika umLevi
bathi noma bamisiwe banikwe ithuba lokudala bayadala bayavitshini. Inkosi mbuze kunomuntu akafuni lokho. Uma sisiwe emakhaya sizokhona asikhona singatholi ithuba lokudala. Inkosi mbuze manje uthando luyafuneka ebandleni. uNkulunkulu umukile wabuka ibandla laseFesu. Leli bandla lalikhona ukulwa nezinto ey'phambene lingayifuni imisebenzi yamaNikolai. Kwathi uJesu wathi mayifika wathi balahle uthando wangabonga lutho ubonga nje ukuthi yebo bangalazi iqiniso kodwa kumele benzeni bathatha uthando. Kunamabandla amaningi uJesu ukuba izinto ezenzekayo. Abanye bethembisa ukuthi uyobenza insika yethempeli ngoba phela idumiswa insika. Abanye bethembisa ukuthi bazalwane bayamthola imqhele engabe ziningi kakhulu izethembiso ey'shiwe uJesu. Kubantu ababambelele abakholwayo kunezethembiso. Kodwa senothi thatha izethembiso sihambe sicosha khona kwasezweni ney'nkulumo ezingaphili.